Hnub ntawd twb ib hnub lawm, Nuj Ntsais tos tos los ua cas tsis pom nws niam thiab nws txiv nkawd los tsev kiag li. Nuj Ntsais thiaj li txawm xav hais tias, Ab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb mus tau peb plaub hnub no lawm na, ntxim li nkawd txhuv noj tej los twb tag lawm thiab, yog ua li cas nkawd ho tsis los tsev thiab los ev txhuv li ne? Thaum Nuj Ntsais xav li ntawd tag ces Nuj Ntsais thiaj li txawm xav hais tias, Ab, cia kuv sim caum nkawd qab mus rau puag pem teb seb, thiab ev me ntsis txhuv mus rau nkawd es nkawd thiaj li tau noj. Tsam ib ntsis nkawd ob tug laus lawm thiab ces nkawd laj laj los tsev li. Thaum uas Nuj Ntsais xav tau li ntawd ces Nuj Ntsais thiaj li txawm ntim tau ib nta kawm txhuv. Nuj Ntsais thiaj li txawm ev cov txhuv ntawd thiab tuaj mus rau puag pem teb, yav uas lub hnub twb qaij ntuv rau puag tim npoo ntuj. Thaum ntawd tav thaj tsam npaum li uas 5 teev uas yuav mus rau 6 teev ntawd ntag, tab sis lub caij ntawd yog lub caij uas tsaus ntuj lig lig. Ces thaum Nuj Ntsais tuaj yuav txog rau pem teb no xwb ces lub hnub twb poob qho lawm. Nuj Ntsais tuaj txog ntua rau ntawm lub tsev teb xa nas, tuaj kiag rau puag pem ntug teb no ntsia mus rau puag nram lub tsev teb, ua li cas yeej tsis pom ib qhov pa ncho uas yog cub taws ncho hauv tsev tuaj kiag li. Pom lub tsev nyob phob xuav cia xwb, ho tseem hnov tej qaib tej npua tej ces tsis paub hais tias quaj zom pes zaws. Yam li uas tej qaib tej npua tej mas tshaib tshaib thiab twb tsis tau muaj leej twg pub kiag li. Nuj Ntsais thiaj li txawm nqis liag thiab ncaj nraim los mus txog ntua ua ciav ntsia kiag rau puag tom lub tsev teb, txawm pom nws niam pw tib tug li cas nyob rau puag tod. Nuj Ntsais poob siab nthav xav zoj yog ua li cas rau kuv niam lawm. Nuj Ntsais thiaj li txawm hu ib suab hais tias, Niam, yog ua li cas rau koj lawm? Nuj Ntsais thiaj li txawm khiav sab las mus txog ntua ua cas Nuj Ntsais niam twb tuag tib tug txhav txhav lawm. Thaum no Nuj Ntsais thiaj li txawm qaws liag nws niam dib ob peb teg quaj quaj hais tias, Kuv niam, yog ua li cas rau koj lawm? Nuj Ntsais pom ntshav ces leb pes vog tej ntawd xwb, ntsia kiag rau ntawm nws niam ib sab caj dab ntawd, ua li cas pom kiag ob lub qhov kaus rho daws dub nciab rau ntawd ntag. Nuj Ntsais thiaj li txawm poob siab nthav, ntawm no yog dab tsi? Ntshe yog tsov los tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm xwb pob. Txiv, koj rau twg lawm? Nuj Ntsais mam li sawv tsees ntawd ntsia kiag rau puag tom ntej zog, pom Nuj Ntsais txiv tuag tib tug khwb rwg ntxig rau puag tod. Nuj Ntsais thiaj li txawm txo plhuav lub kawm khiav tshav ntws los mus txog ntua tsa kiag nws txiv. Nuj Ntsais txiv ces twb tuag tib tug txhav txhav, ho ntsaum twb muab pob ntseg noj to tag li lawm. Thaum ntawd Nuj Ntsais ces quaj li quaj xwb, chim siab tshaj plaws li. Yog tus swm zeej dab tsi tiag ua li cas tseem los ua phem li no rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiab? Nuj Ntsais chim siab thiab npau taws tshaj plaws li, quaj los yeej quaj tsis nrov tag nrho. Nuj Ntsais chim siab dhau ces Nuj Ntsais txawm muab nws niam thiab nws txiv nkawd tso pw twb ywm rau qhov qub. Nuj Ntsais txawm cia li khiav sab ntws rov qab los mus rau puag nram tsev. Nuj Ntsais los mus nqa kiag tau nws tsab ntaj khiav sab ntws rov qab tuaj rau puag pem teb. Ces thaum Nuj Ntsais tuaj txog ces twb tav npaim thaj tsam li uas 9 teev tsaus ntuj ntawd lawm. Hmo ntawd kuj yog ib hmo uas qaim hli tsis tsawv thiab, thaum lub hli nyuam qhuav pib tawm kiag rau puag tim npoo ntuj xwb. Nyob rau ib cheeb tsam ntawd tseem tsaus ntuj nti xwb tiam sis mas kuj tseem pom qaim hli tsis tsawv. Yog tej qhov chaw twg uas ib nyuag nyob siab zog uas tus duab qaim hli tuaj ntsa tuaj txog, ces qhov ntawd kuj pom kev tsis tsawv thiab, tiam sis nyob qhov qis zog ces yeej hais tias tsaus ntuj nti xwb. Nuj Ntsais yeej tsis ua suab sab dab tsi li ntag, Nuj Ntsais thiaj li txawm nkaum twb ywm seb ua li ib chim no puas yuav muaj dab tsi los. Yog hais tias tseem pom dab tsi los thiab Nuj Ntsais yuav tua kom tau tus ntawd pauj rau nws niam thiab nws txiv nkawd no ntag. Ua li cas tos tos tib pliag tsis ntev ntawd kiag xwb, thaj tsam li 30 nas this ntawd xwb ntag, Nuj Ntsais txawm ntsia kiag tuaj mus rau puag tim npoo roob, ces zoo yam li yog leej twg taws ib teg tsau cig lam thuav puag tim liab ploog liab ploog tuaj lawm ntiag. Ua li cas Nuj Ntsais ntsia ntsia mus ua cas ho tsis yog taug kev tuaj, tiam sis mas ho ya puag saum cov ntsis xyoob ntsis ntoo tuaj lawm xwb. Nuj Ntsais thiaj li txawm xav zoj, yuav tsum yog tus no lawm ntag, tus uas ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau tag lub neej txoj sia li no lawm. Nuj Ntsais txawm xav zoj rau hauv siab hais tias ua li cas nyob rau rooj teb no twb tsis muaj cov dab plab nyuj li no lawm los sav, ua li cas tseem tshwm sim muaj ib tug dab plab nyuj li no los qhov twg los thiab. Nuj Ntsais thiaj li txawm nkaum twb ywm ntsia ua cas txawm pom tus dab plab nyuj ntawd ya tib tug uas plab nyuj cig ib ntshua liab ploog liab ploog liab ploog ntsais li ntawd los mus ti nkaus rau ntawm Nuj Ntsais lawv lub tsev qaib. Thaum los mus ti nkaus rau ntawm lawv lub cooj qaib ces tus dab plab nyuj ntawd thiaj li txawm ncaj nraim los mus muab cov qaib tom noj nyob rau hauv. Nuj Ntsais chim siab dhau ces Nuj Ntsais txawm nthos nkaus tau ib yam tw taws uas ntev nkaus li ncaj npab no, ho luaj nkaus li ncaj npab no thiab ntag. Nuj Ntsais thiaj li cuam fiav si yam tw taws ntawd sab puag pem no mus nrov phooj rau puag nram lub tsev qaib, ua rau tus dab plab nyuj ntawd ya poob nthav mus rau nram qab sawv tsees los nyooj lawg thiab xwb ntag. Tus dab plab nyuj ntawd yeej tsis tau ntshai kiag li vim hais tias nws twb tau tos neeg tuag lawm. Yog hais tias tseem muaj leej twg nyob rau ntawd thiab, tus dab plab nyuj ntawd los yeej yuav tsum tos tus ntawd noj xwb xwb li ntag. Txawm pom tus dab plab nyuj ya loo los rau sab puag pem toj zog no xwb. Thaum ntawd tsaus ntuj tsis tsawv thiab pom tsis tshua tseeb pes tsawg. Thaum tus dab plab nyuj los ti nkaus rau ntawm Nuj Ntsais ces Nuj Ntsais thiaj li txawm nthos nkaus tau ib yav xyoob los mus nplawm tib tej ua rau tus dab plab nyuv ntawd fos ntawd rau pog tod. Pom dheev tus dab plab nyuv twb poob thav nrov poog rau hauv av lawm, sawv tsees ya loo ntxi kaug nyaj, ya loo sab puag tod tuaj thiab. Nuj Ntsais thiaj li txawm thau hlo nws rab ntaj los mus txiav teb mus rau tus dab plab nyuv. Tus dab plab nyuv tib zam no, tiam sis mas Nuj Ntsais rab ntaj ho mus hlais tib teb rau tus dab plab nyuv ntawd ib sab plhu ua nws to ntshua. Tus dab plab nyuv pov rhees rau tod, lem fias ntxi kaug nyag ya loo rov qab los. Nuj Ntsais thiaj li txawm khiav ib sab tawm plaws rau puag tom qhov uas pom pom kev tom no uas yog qaim qaim hli ntawd. Thaum no ces tus dab plab nyuv nws thiaj li txawm ya lawv liag Nuj Ntsais qab mus rau puag tod, tab tom yuav tom tau Nuj Ntsais lub xwb qwb. Ces Nuj Ntsais thiaj li txawm tig kiag tuaj, thaum tus dab plab nyuv pom dheev ua cas ho tsis yog leej twg, ho yog Nuj Ntsais xwb, ces nws thiaj li txawm ntse dheev ntxi kaug nyag. Nuj Ntsais thiaj li txawm tig kiag tuaj mus pom dheev ua li cas ho tsis yog leej twg, tus dab plab nyuv ntawm no ces txawm yog Xyo Mim xwb. Thaum no Nuj Ntsais thiaj li txawm hais kiag hais tias, Xyo Mim, kuv xav hais tias yog leej twg ua phem rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd no, ua li cas ho yog koj xwb? Ua li cas koj lub siab yuav phem tag npaum li koj, es koj tseem los muab kuv niam thiab kuv txiv tom noj tag li no lawm thiab? Zaum no txawm hais tias koj thiab kuv wb yuav ib txwm yog nkauj nraug sib hlub los hnub no ntshe kuv yuav zam tsis tau rau koj. Yog hais tias muaj koj yuav tsis muaj kuv, yog hais tias muaj kuv yuav tsis muaj koj. Nuj Ntsais ua lub kua muag ntws poob dawb pes vog thiab hais li ntawd mus rau Xyo Mim. Thaum no Xyo Mim nws txawm quaj quaj ces Xyo Mim thiaj li txawm hais rau Nuj Ntsais hais tias, Nuj Ntsais, twb vim yog kuv tsis paub hais tias yog koj niam thiab koj txiv es kuv thiaj li tau ua li ntawd mus lawm. Kuv yeej paub hais tias koj chim siab rau kuv heev li, koj yeej tsis muaj hnub yuav zam txim tau. Tam sim no kuv twb rais los mus yog ib tug poj dab lawm xwb. Hnub no mus rau yav tom ntej koj thiab kuv wb tsuas yog yeeb ncuab lawm xwb. Yog hais tias hnub no koj tsis tuag ces kuv kawg tuag, yog hais tias kuv tsis tuag ces koj kawg tuag xwb. Koj tsis txhob zam kuv kiag li. Nuj Ntsais chim siab tshaj plaws li thiab nws npau taws heev li. Nuj Ntsais ces nyem rawv Nuj Ntsais rab ntaj ruaj ruaj xwb. Nuj Ntsais thiaj li txawm hais kiag rau Xyo Mim hais tias, Xyo Mim, koj thiab kuv wb txoj kev nkauj nraug, txoj kev sib hlub yav tag dhau los, ces cia muab xaus rau hmo no. Yog hais tias fab lwm tiam muaj tiag no, wb mam li thov daim ntaub no ntawd haus dua tshiab, wb mam li los pib wb txoj kev hlub dua tshiab nyob rau fab lwm tiam lawm xwb. Nuj Ntsais hais tag nrho li ntawd ces Nuj Ntsais thiaj li txawm txheev zoj ib zaj khawv koob hauv siab coj los mus tib tshuab rau nws rab ntaj tag nrho. Thaum no Xyo Mim ntsia zoj tsis tau lawm, Xyo Mim thiaj li txawm tig loo khiav no. Tiam sis mas Nuj Ntsais twb ya loo sab puag tom no los mus txiav tib teg ntob nkaus rau Xyo Mim lub caj dab ua nws tu nrho. Pom Xyo Mim cov plab nyuv cia li poob thav tuag ntais mus rau hauv av, qhov ntsais ntsais liab liab ntawd cia li tuag zuj zus zuj zus ua nws tuag ntais dub nciab lawm xwb. Xyo Mim lub taub hau poob thav mus rau hauv av, ob lub qhov muag tseem liab ploog. Thaum ntawd Xyo Mim yuav tuag ces Xyo Mim thiaj li txawm hais rau Nuj Ntsais hais tias, Nuj Ntsais, kuv ua koj tsaug ntau nawb, qhov koj pab txov kuv txoj sia lawm. Ua ntej thaum kuv yuav tuag kuv thov koj ib yam dab tsi puas tau? Nuj Ntsais thiaj li txawm teb hais tias, Tau kawg los mas Xyo Mim, yog li koj xav thov dab tsi hais los tau. Xyo Mim thiaj li txawm hais rau Nuj Ntsais hais tias, Nuj Ntsais, kuv xav thov koj pab coj kuv lub taub hau thiab kuv cov plab nyuv ntawm no mus nrog kuv lub cev nyob rau puag tim roob, koj mus li ob lub roob rau sab nraud xwb, ces kuv lub cev yuav nyob rau puag nraud tos koj, es thov koj pab muab kuv lub cev faus ib pawg av puas tau? Nuj Ntsais thiaj li txawm nco nco hau thiab teb rau Xyo Mim. Lub sij hawm ntawd Nuj Ntsais nws ob sab tes tuav rawv Xyo Mim lub taub hau. Nuj Ntsais thiaj li hais tias, Ua li ntawd Xyo Mim, koj tsis txhob poob siab, kuv mam li ua kom tau li ntawd rau koj. Thaum Nuj Ntsais teb ntua lo lus li no mus rau Xyo Mim xwb, ces Xyo Mim lub qhov muag uas liab ploog ntawd txawm cia li tuag ntais. Pom dheev Xyo Mim ob lub kua muag ntws si tawm plaws ntawm nws ob lub kaum muag los mus poob thav rau hauv av. Thaum ntawd Xyo Mim tuag lawm tiag tiag, ces Nuj Ntsais kuj quaj quaj kawg nkaus li thiab. Tu siab tshaj plaws li, ntawm no yog txoj moo los yog dab tsi tiag, ua li cas txoj moo yuav phem ua luaj li no? Es txog thaum kawg kiag los Nuj Ntsais thiab Xyo Mim nkawd tseem yuav los mus sib tua li no thiab. Ua li cas ho tsis yog luag lwm leej lwm tus sab nraud es tseem yuav yog Xyo Mim thiab xwb? Nuj Ntsais quaj quaj ces nyob rau tag kis thaum sawv ntxov ntawd, Nuj Ntsais thiaj li txawm tau coj Xyo Mim lub taub hau thiab nws cov plab nyuv tuaj mus nrhiav Xyo Mim lub cev nyob rau puag tim roob. Thaum no ces Nuj Ntsais twb mus hla dhau ob lub kwj ha ntxeev hlo rau sab puag nraum ub lawm. Nuj Ntsais txawm mus txog ntua rau ntawm ib lub zeeg tiaj tsis tsawg. Nuj Ntsais txawm mus kiag txog ntua rau puag tom ntej zog xwb ntsia kiag rau sab puag pem, ces txawm pom muaj ib lub pob zeb loj tsis tsawg, tej zaum yuav loj thaj tsam li uas ib chav tsev ntawd ntag, uas siab tsawv rau puag saud txij nkaus li taub hau, thiab nyob kiag rau sab puag saud ces tiaj tiaj. Nuj Ntsais thiaj li txawm nce kiag mus rau puag saud no ua ciav txawm pom Xyo Mim lub cev pw tib tug xyab lua nyob rau puag saud. Thaum no Nuj Ntsais txawm quaj quaj thiab nqa tau Xyo Mim lub taub hau los mus txog. Nuj Ntsais thiaj li txawm ntsia kiag mus rau ntawm Xyo Mim lub caj dab ua cas khoob rhuv ntawd rau hauv lawm xwb. Ces thaum no Nuj Ntsais thiaj li txawm ua tiag muab cov plab nyuv ntawd tsij rau ntawm lub taub hau ntawd nkag rov qab tag mus rau sab hauv. Nuj Ntsais mam li muab lub taub hau coj los mus tso nrho rau lub caj dab uas yog ntawm lub cev ntawd. Nuj Ntsais thiaj li txawm tau pus Xyo Mim lub cev ntawd nqis ntawm lub pob zeb ntawd los mus rau hauv qab lub pob zeb. Nuj Ntsais mam li khawb tau ib lub qhov tob txij nkaus li duav, ces mam li muab Xyo Mim lub cev los mus pw xyab zoo zoo rau hauv thiab muab av txhub rau lawm xwb. Tom qab uas Nuj Ntsais twb muab Xyo Mim lub cev los mus faus ua tau ib lub ntxa nyob rau hauv qab lub pob zeb ntawd lawm, Nuj Ntsais thiaj li txawm quaj quaj tag thiab hais rau Xyo Mim hais tias, Xyo Mim, nyob rau tiam no yog koj thiab kuv wb txoj hmoov phem, es txhua yam txhua tsav thiaj li tshwm sim rau wb los txog txij li no. Thov kom fab lwm tiam koj mus thov kom tau daim ntaub noj ntawv haus zoo, es mus yuav dua tiam tshiab ua ib tug neeg tshiab, es tsis txhob nqa daim ntaub noj ntawv haus phem phem li no los ntxiv lawm mog. Nuj Ntsais tu tu siab ces Nuj Ntsais txawm rov qab los mus rau pem tim Nuj Ntsais lawv lub tsev teb xa nas. Thaum no Nuj Ntsais mam li khawb tau ua ob lub qhov muab nws niam thiab nws txiv nkawd mus faus tau ua ob lub ntxa lawm thiab. Thaum no Nuj Ntsais thiaj li txawm txhos caug rau hauv nws niam thiab nws txiv nkawd nruab nrab uas yog hauv tus kwj ntxa ntawd. Nuj Ntsais thiaj li txawm hais rau Nuj Ntsais niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv ua neb tsaug ntau uas neb tu kuv thiab muab txoj sia rau kuv, es kuv thiaj li loj hlob tiav hlaub tiav ceg zoo li no. Xav tsis txog hais tias ib ntsais muag xwb es neb twb tau ncaim kuv mus tag nrho lawm, ua li cas kuv nco nco neb ua luaj li. Thov kom neb ob tug ntsuj plig mus zoo nawb kuv niam thiab kuv txiv. Nuj Ntsais quaj quaj tag li ntawd ces Nuj Ntsais thiaj li txawm tau tawm mus lawm xwb. Nuj Ntsais tu tu siab ces nws twb tsis rov qab mus rau puag tom zej tom zos. Nuj Ntsais txawm cia li muab hauv kev thiab mus rau puag tom hauv ntej, tsis paub hais tias xyov yog Nuj Ntsais nws yuav mus rau qhov twg li. Nuj Ntsais txawm mus mus txog ntua rau hauv ib lub hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab tsaus nti xwb. Lub sij hawm ntawd los twb yuav tsaus ntuj, lub hnub twb qaij ntws rau puag tim npoo roob lawm. Nuj Ntsais nws yeej tseem tsis tau noj ib lub mov, tsis tau haus ib lub dej kiag li thiab. Ces Nuj Ntsais thiaj li txawm los mus txog ntua rau ntawm npoo roob. Nuj Ntsais tshaib tshaib plab, kuj yog hais tias thaum Nuj Ntsais los mus txog rau puag nram kwj ha ces nws txawm cia tau ib qho dej. Ces Nuj Ntsais nws thiaj li txawm taug kev tuaj ces twb tsis tau muaj ib lub kwj ha nyob rau qhov twg kiag li. Es Nuj Ntsais thiaj li txawm tsis haus nws cov dej ntawd, thiab tseg cia yog thaum twg tshaib tshaib nqhis nqhis lawm ces mam li thau coj los haus xwb. Pom Nuj Ntsais thau tau nws rag dej ntawd coj los mus haus thiab ntxuag ib qho mov. Nuj Ntsais tab tom muab nws qhov mov ntawd coj los mus ntse dej noj tag xwb ua ciav Nuj Ntsais txawm mloog kiag rau puag tom nws hauv ntej, zoo yam li muaj tib neeg tham lus plus plas plus plas puag tod los lawm ntag. Hnov tsuj khaub mus nrov nkij nkuaj nkij nkuaj los lawm xwb, zoo yam li yog muaj ib pab neeg tab tom los sab puag tod los. Thaum no ces Nuj Ntsais kuj txaj muag thiab ces Nuj Ntsais thiaj li txawm xav hais tias, Ab, cia kuv khiav mus nkaum seb ib pliag cov neeg tod yog leej twg os. Thaum uas Nuj Ntsais xav li ntawd ces Nuj Ntsais txawm muab nws cov mov qhwv tsuag tsuag rov qab ntsaws nkaus rau hauv nab. Nuj Ntsais thiaj li txawm nqa kiag nws rab ntaj khiav sim mus rau puag pem toj zog, txawm muaj kiag ib lub pob zeb nyob rau puag saud. Ces Nuj Ntsais thiaj li txawm mus ntsais kiag rau puag pem lub qaum pob zeb, thiab nyob twj ywm rau sab puag pem mloog, thiab xauj tuaj mus seb ib pliag tshwm sab puag tod los seb yog leej twg xwb no. Ua li cas tib pliag ntshis ntawd xwb tsis ntev kiag txawm nrov nrov los mus tshwm plaws rau ntawm npoo roob. Nuj Ntsais mam li ntsia kiag tuaj mus ua ciav txawm yog ib pab tsov tswv xya, pom muaj ob tug tsov hos ob tug me nyuam poj ntxoog ua ntej, thiab tsis tas li ntawd xwb los ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd mas tuav rawv ib tug poj niam Hmoob sab tes, yog ib tug ntxhais hluas nkauj plaub hau ntxhee yees zoo zoo nkauj thiab hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb, zoo zoo nkauj tag zog li. Tiam sis tus ntxhais hluas nkauj ntawm no ces zoo yam li uas nws twb tsis paub tab, yeej tsis paub tom ntej tom qab li lawm. Lawv coj mus li cas ces nws tsuas mus li ntawd lawm xwb. Lawv ntse ces nws nrog lawv ntse, lawv mus ces nws ho nrog lawv mus lawm thiab xwb. Lawv kom zaum los nws kuj zaum, lawv kom ua dab tsi los nws ua dab tsi. Thaum ntawd txawm pom ob tug tsov nrog rau ob tug me nyuam poj ntxoog txawm coj tus hluas nkauj ntawd los mus ti nkaus rau ntawm ib lub hauv paus ntoo uas nyob ze tsis tsawv rau ntawm lub pob zeb uas Nuj Ntsais los mus nkaum nyob rau ntawd thiab. Thaum no ces ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li txawm hais rau tus tsov hais tias, Yawg, neb nyob twj ywm rau ntawm no es wb yuav mus rau puag nram kwj ha puag nram ub na. Wb yuav mus nrhiav seb puas muaj khoj khaum thiab puas muaj zaub tsib. Yog hais tias muaj no, wb mus nrhiav wb noj kom tsau tso, thiab wb yuav mus nrhiav kom tau me ntsis los rau pog noj, tsam ib ntsis pog tshaib tshaib plab, ces thaum no pog ho nrog peb mus tsis tau lawm thiab. Txawm hnov dheev ib tug txiv yawg tsov ntawd teb ntua tib tug txhawm qa rhib rau nkawd hais tias, Ua li ntawd los mas mus tsuag tsuag neb ho los nawb, tsis txhob mus ntev ntev tsam ib ntsis kuv ho tsis tos neb lawm thiab. Thaum hais tag nrho li ntawd rau ob tug me nyuam poj ntxoog, ces ob tug me nyuam poj ntxoog txawm nqis ntawd mus rau sab pem hauv kwj ha lawm. Lub sij hawm ntawd tsuas tshuav ob tug txiv yawg tsov lawm xwb, ces txawm hnov kiag ib tug hais kiag rau ib tug hais tias, Tij laug, zoo li kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus li thiab, es koj nyob twj ywm nrog niam tij nyob rau ntawm no, es kuv yuav mus nrhiav seb ua li puas tau dab tsi noj. Txawm hnov kiag tus tij laug tsov ntawd teb ntua hais tias, Ua li ntawd los mas mus tsuag tsuag koj ho los. Thaum ntawd tus tsov txawm nkag hnav nkag hnav mus ploj rau pem tom ub lawm thiab. Lub sij hawm ntawd ces tsuas tshuav tib tug tsov nrog rau tus ntxhais hluas nkauj Hmoob ntawd nyob lawm xwb. Nuj Ntsais thiaj li txawm xav zoj hais tias, Kuv yuav ua li cas ne es kuv thiaj li pab tau tus ntxhais ntawd? Yuav tsum yog pab tsov tswv xya ntawd no los coj tus ntxhais ntawd lawm xwb xwb li ntag. Thaum no Nuj Ntsais xav tau lub tswv yim lawm ces Nuj Ntsais thiaj li txawm khaws ib lub pob zeb tib pov nrov khij khuaj khij khuaj rau puag pem lub qaum pob zeb li no. Thaum tus tsov hnov li ntawd zoo yam li muaj ib yam dab tsi nyob rau puag pem, ces txawm pom tus tsov nkag hnav nkag hnav sab puag nrad los. Thaum uas tus txiv yawg tsov tswv xya ntawd los mus ti nkaus rau ntawm lub pob zeb, nws txawm nia ntshawv ntshis. Ntawm no yog ntxhiab tib neeg los sav, yuav tsum yog muaj tib neeg nyob rau puag pem no xwb ntag li. Tus txiv yawg tsov ntawd mas nyooj lawg xwb ntag, ho ntxi kaug nyag ua qaub ncaug ces nrog zis xwb. Txawm pom tus txiv yawg tsov ntawd maj mam nkag qis qis puag tom ib sab pob zeb los mus rau sab pem seb puas muaj dab tsi. Thaum uas tus txiv yawg tsov ntawd tshwm plaws rau sab puag pem no ua lub taub hau tshwm ua ntej ntawd xwb, thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Nuj Lais twb nyob kiag rau qhov siab zog puag saum lub pob zeb, tib plhaw rho hlo nrab ntaj los mus tsuav tib teg rau tus txiv yawg tsov tswv xya ntawd lub caj dab ua nws tu nrho. Ua rau tus txiv yawg tsov ntawm no ces twb quaj tsis tau ib suab kiag li, tos nco xwb ces caj dab tu nrho, lub cev txawm cia li vau nrov voog rau ntawd tuam tuam tes tuam tuam taw tuag kiag lawm xwb. Thaum uas zoo li ntawd lawm ces Nuj Ntsais thiaj li txawm ncaj nraim los mus txog ntua rau puag nram tus poj niam Hmoob ntawd. Tseem yog ib tug hluas nkauj uas hluas heev li thiab. Ces Nuj Ntsais thiaj li txawm los tuav kiag nws sab tes dij ob peb teg hais tias, Tus muam, koj puas nco qab dab tsi li lawm? Thaum ntawd zoo li tus hluas nkauj ntawd yeej feeb tsis meej li. Ces Nuj Ntsais yeej tsis hais dab tsi ntau, Nuj Ntsais txawm cia li muab tus hluas nkauj ntawd ev kiag rau saum nraub qaum. Ces Nuj Ntsais thiaj li txawm khiav si tawm plaws ntawm lub hav zoov Nuj Txeeg ntawd mus lawm. Tib pliag ntshis thaum uas Nuj Ntsais nkawd ntxeev hlo roob rau sab puag tim ub xwb, txawm hnov dheev ib lub suab tsov quaj heev lawg sab puag tim qub qab tuaj lawm ntag. Ntshe nyob rau lub sij hawm ntawd ces twb yog lub sij hawm uas tus txiv yawg tsov uas mus nrhiav noj ntawd los txog thiab ob tug me nyuam poj ntxoog los txog, tiam sis mas tsis pom tus ntxhais hluas nkauj ntawd, ho pom lawv yog tuag tib tug ntxi ntxi kaus lub caj dab tu rau puag pem qab pob zeb lawm xwb. Thaum no thiaj li txawm ua rau ob tug me nyuam poj ntxoog thiab tus tsov ntawd mas npau taws heev li thiab chim tshaj plaws. Ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd thiab tus tsov uas seem seem ntawd, lawv peb tug ntawm no thiaj li tau soj qab taug lw thiab taug neev taw caum Nuj Ntsais nkawd qab los mus. Tib lub sij hawm thaum Nuj Ntsais paub hais tias ntshe ob tug me nyuam poj ntxoog ntawm no thiab tus tsov ntawm no yeej yuav tsum caum Nuj Ntsais nkawd qab los mus xwb xwb li ntag. Thaum Nuj Ntsais los mus ti nkaus rau puag tim dawm no, lub hnub ces twb yuav poob qho tshuav kiag li ib nti no xwb ces ploj ntais rau puag tim npoo ntuj lawm. Thaum no Nuj Ntsais thiaj li txawm txheev zoj nws ib zaj khawv koob hauv siab. Nuj Ntsais thiaj li txawm mus dam tau kiag ob lub ntsis ntsoj, muab tshais kiag rau qaum kev thiab tshais kiag rau qab kev. Nuj Ntsais ua khawv koob foob thiab txheev tag nrho li ntawd ces Nuj Ntsais thiaj li txawm ev kiag tus hluas nkauj ntawd mus lawm xwb. Tib pliag tsis ntev ntawd kiag xwb ob tug me nyuam poj ntxoog nrog rau tus yawg tsov tswv xya ntawd los mus ti nkaus rau ntawd. Ua li cas txawm cia li tsis pom Nuj Ntsais nkawd cov neev taw, thiab txawm nia tsis tau Nuj Ntsais nkawd tus ntxhiab li lawm. Thiaj li ua rau tus tsov thiab ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd tsis pom qab yuav caum thiab yuav soj taug nkawd qab mus tau li cas ntxiv. Thaum ob tug me nyuam poj ntxoog nrhiav nrhiav nia nia mus rau pem rau nrad, tus yawg tsov nia nia mus rau puag tom ntej los yeej nia tsis tau ntxhiab dab tsi, yeej tsis pom ib yam dab tsi li. Ces tus me nyuam poj ntxoog thiab tus tsov thiaj li mam ua ib siab mus lawm xwb. Lawv thiaj li tsis caum Nuj Ntsais thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd qab los mus lawm. Tib lub sij hawm ntawd Nuj Ntsais txawm ev tus ntxhais hluas nkauj ntawd los mus ti nkaus txog ntua rau puag tim ib lub ntseeg tiaj uas nyob rau ib cheeb tsam ntawd ces tsuas yog tej xyoob tej ntoo me me lawm xwb. Tsob uas loj tshaj plaws ces tej zaum yuav luaj nkaus li thoob nrub xwb, ho dua li ces tsuas luaj nkaus li ncej puab mus rau plab hlaub ncaj npab tej lawm xwb. Thaum Nuj Ntsais twb coj tus ntxhais hluas nkauj ntawd coj los mus txog rau ntawd, ces Nuj Ntsais thiaj li txawm ua tau ib lub tsev pheeb suab rau nkawd ob leeg los mus nyob. Nuj Ntsais thiaj li txawm tsauv tau ib cub tawv, hmo ntawd los twb tsaus ntuj lawm thiab. Nuj Ntsais thiaj li mus nqa tau ib qho dej coj los mus tshaub tag. Nuj Ntsais txawm muab hliv rau hauv ib lub khob xyoob, txawm hnov Nuj Ntsais txhais txhais nws cov khawv koob thiab tshuab tshuab tag rau hauv. Ces Nuj Ntsais thiaj li txawm muab nws cov kua dej tshuaj ntawd muab coj mus rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd haus tag mus rau hauv nws lub nrog cev. Txawm ua rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws nkees nkees thiab nws sab sab, ces nws txawm qhau cev pw, ces nws txawm tsaug zog lawm xwb. Thaum tus ntxhais hluas nkauj ntawd twb tsaug zog li ntawd lawm, ces Nuj Ntsais thiaj li txawm los mus pw rau ntawm tus ntxhais hluas nkauj ntawd ib sab. Nkawd ob leeg thiaj li txawm pw li ntawd ib hmos kaj ntug. Nyob rau tag kis ntawd ces Nuj Ntsais twb sawv ntxov ntxov thiab mus ntov pob tsawb tho plawv tsawb rau puag nram kwj ha lawm. Ua li cas lub sij hawm ntawd thaum uas tus hluas nkauj ntawd xeev thiab hnov rov qab los, txawm hnov suab kab noog quaj zom pes zaws rau puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo tuaj. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd mam li nco tau hais tias ua li cas kuv ho tuaj pw tau rau puag tom tej hav zoov li no. Thaum tus ntxhais hluas nkauj pom li ntawd ces nws thiaj li txawm sawv tsees los mus zaum ntua, thiab xav tsuag tsuag tag nrho rau ib puag ncig ntawd ua ciav ho yog tus ntxhais hluas nkauj ntawd pw rau hauv ib lub tsev pheeb suab vov nplooj tsawb, ho nyob kiag rau sab puag nrad ces txawm tsauv tau ib cub taws. Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no ces nws yeej xav tsis tawm li. Yog kuv ua npau suav li yog tiag ua li cas txhua yam txhua tsav ho yuav txawv ua luaj li. Kuv nco tau mas zoo li kuv nrog ib pab dab tsi los mus lawm, tiam sis ua cas kuv ho nyob tau rau ntawm no thiab es yog leej twg coj kuv los nyob rau ntawm no? Tib lub sij hawm ntawd xwb txawm hnov los kuj khuav kuj khuav sab puag nram kwj ha los lawm ntag. Thaum tus ntxhais hluas nkauj ntawd hnov nrhe li ntawd mas ua rau nws ceeb thiab nws ntshai heev, xav zoj hais tias ntawm no ces ntshe yog tsov thiab yog poj ntxoog lawm xwb xwb li ntag lauj. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd ntsia ntsia ua cas tshwm plaws sab puag nrad los ho tsis yog tsov ho tsis yog poj ntxoog, tiam sis mas txawm yog ib tug tub hluas loj siab ntshua thiab zoo nraug ntxiag xwb. Nws khuam rawv ib rab ntaj thiab nqa tau ob lub pob tsawb nrog rau ib co plawv tsawb los tshwm plaws rau ntawd. Tab sis lub sij hawm no mas yeej ua rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd kuj tau ntshai kawg nkaus li thiab. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm txhos caug ntua tsa kiag nws sab tes thov, thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv, kuv mam li nrog koj mus. Thaum ntawd ces Nuj Ntsais thiaj li txawm teb ntua hais tias, tus muam, koj tsis txhob ntshai kuv, kuv yog neeg zoo xwb, twb yog hais tias kuv pab tau koj es kuv thiaj li coj koj los so rau ntawm no xwb. Koj twb hnov lawm lawm ces los muab rab dej ntawm no ntxuav muag tso, kuv yuav nqa ob lub pob tsawb ntawm no mus ci es wb thiaj li tau noj, tom qab ntawd muaj dab tsi mam li tham. Thaum Nuj Ntsais hais tag li ntawd ces Nuj Ntsais txawm muab rag dej cev mus rau tus hluas nkauj ntawd. Tus hluas nkauj thiaj li txawm txais nkaus Nuj Ntsais rag dej ntawd thiab mus ntxuav muag lawm. Nyob li ntawd Nuj Ntsais ces lub sij hawm ntawd Nuj Ntsais txawm nqa ob lub pob tsawb ntawd coj los mus ci thiab mus txhiab rau ntawm ntug cub. Tib pliag ntev loo ntawd thaum ob lub pob tsawb twb siav lawm, ces Nuj Ntsais thiaj li txawm nqa ib lub pob tsawb thiab nkag los mus rau hauv lub tsev nplooj tsawb. Nkawd ob leeg thiaj li txawm los mus noj pob tsawb nyob rau hauv. Nuj Ntsais mam li tham qhov teeb meem uas Nuj Ntsais tau mus pab tus hluas nkauj ntawm no li cas rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd mloog tag. Nuj Ntsais thiaj li txawm nug hais tias, tus muam, ua li koj lub npe hu li cas, thiab yog vim teeb meem dab tsi tiag ua li cas koj ho tau nrog lawv los li no thiab? Thaum Nuj Ntsais nug li ntawd mus rau tus ntxhais hluas nkauj no, ces tus ntxhais hluas nkauj no thiaj li mam qhia rau Nuj Ntsais hais tias, kuv lub npe hu ua Ntshiab Si. Twb yog hais tias nyob rau puag tom peb lub zos uas mus deb thaj tsam li peb plaub hnub ke ntawd, mas muaj muaj dab tsov tswv xya kawg nkaus li. Ib xyoo twg ces dab tsov tswv xya yeej los sau se, yeej los tos ib tug neeg hauv peb lub zej lub zos mus xwb xwb li. Tiam sis mas lawv yeej los tos cov zoo nkauj cov zoo nraug xwb. Yog li no nyob rau xyoo no tsis paub xyov yuav ua li cas es cov dab tsov tswv xya no ho los tos tau kuv li no lawm thiab. Txawm li cas los ua koj tsaug ntau nawb tij laug qhov uas koj tau pab kuv lawm. Yog li ntawd koj lub npe hu li cas thiab koj tuaj qhov twg tuaj, koj puas tau muaj poj niam? Nuj Ntsais mam li teb rau Ntshiab Si hais tias, zoo siab tau paub koj tus muam Ntshiab Si. Kuv lub npe hu ua Nuj Ntsais, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, tsis tau muaj poj tsis tau muaj sev, thiab tsis muaj niam muaj txiv lawm, tsuas tshuav kuv tib leeg ua ntsoj ua ntsuag nyob. Yog li no kuv tu tu siab thiab kuv chim chim siab es kuv thiaj li txhob txwm taug kev mus rau puag tom hauv ntej. Twb yog muaj txoj hmoo es kuv tau tuaj ntsib koj es kuv thiaj li pab cawm tau koj lawm xwb. Ces kuv coj koj rov qab mus rau koj niam thiab koj txiv nkawd. Thaum Nuj Ntsais hais li ntawd tag nrho mus rau Ntshiab Si, ces Ntshiab Si thiaj li txawm teb ntua rov qab rau Nuj Ntsais hais tias, tus nus Nuj Ntsais, koj tsis txhob hais li ntawd koj mas. Txawm hais tias koj yuav yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb los yog hais tias koj tsis cheem ib tug neeg zoo li kuv no, uas twb raug dab tsov coj los lawm peb hnub peb hmos, ces kuv yeej txaus siab los hlub koj thiab los nyob sawv nraim ntawm koj ib sab, los mus nrog koj pib koj lub neej los mas. Ho hais txog rov qab mus rau puag tom peb zej peb zos, ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb muab kuv ua dab ua qhua thiab coj mus faus tag lawm. Yog li no tsis paub hais tias kuv rov qab mus txog ua li kuv niam thiab kuv txiv nkawd, lawv ho puas yuav tseem yuav lees kuv thiab. Txawm li cas los hnub no koj twb pab tau kuv lawm es thov cia kuv nrog koj mus thiab. Txawm hais tias koj tsis kam hlub kuv thiab tsis kam yuav kuv ua koj tus poj niam, los thov cia kuv ua koj tus qhev thiab nyob nrog nraim koj. Lub sij hawm ntawd txawm ua rau Nuj Ntsais nws zoo siab tshaj plaws li, vim hais tias Ntshiab Si nws yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj heev thiab ntxim hlub tshaj plaws. Thaum no Nuj Ntsais thiaj li txawm teb rau Ntshiab Si hais tias, Tus muam Ntshiab Si, yog hais tias koj tsis cheem ib tug neeg zoo li kuv no, kuv txaus siab yuav coj koj nrog kuv mus. Hnub ntawd nkawd ob leeg thiaj li txawm zoo siab hlo los sib tuav tes. Nkawd ob leeg taug kev luag ntxhawb ntxhi li ntawd mus rau puag tom hauv ntej lawm xwb. Nkawd ob leeg txawm mus mus tau ob hnub ke, ces nkawd thiaj li txawm mus tshwm plaws rau hauv ib lub zos. Nyob rau hauv lub zos no mas dai ncuv rau puag tim npoo toj xwb, yog ib lub zos toj siab uas kho siab heev li. Yav uas sawv ntxov ntawd mas pos huab niab xwb, huab pw hav ces ntom nti rau puag nram kwj ha. Thaum nkawd los mus tshwm plaws thiab los mus txog rau hauv lub zos toj siab li no, ces nkawd thiaj li txawm mus ntsib tus tswv zos. Nuj Ntsais thiaj li txawm hais rau tus tswv zos hais tias nkawd tuaj kev deb tuaj, thiab nkawd yog me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag xwb, tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm. Tsis tas li xwb los kwv tij los tsis muaj, es yog hais tias tus thawj tswv zos no lawv tsis xav li cas no ces nkawd xav thov los mus nrog lawv nyob ua kwv ua tij koom ib zej ib zos rau hauv no es puas yuav tau. Thaum Nuj Ntsais hais tag li ntawd mus rau tus tswv zos no, ces tus thawj tswv zos ntawd thiaj li txawm teb rau Nuj Ntsais thiab Ntshiab Si nkawd hais tias, Tau kawg los mas ob tug me nyuam. Hais txog qhov ntawm ko xwb tsis muaj teeb meem. Peb yim los nyob rau hauv lub zej lub zos no coob npaum li cas ces yim huab zoo npaum li ntawd xwb. Neb mus nrhiav seb neb xav nyob rau qhov twg ces yeej meem los mus khawb ua tsev nyob rau ntawd nawb, peb yeej tsis txwv tsis txiav li. Thaum tus thawj tswv zos hais luag ntxhi thiab teb li ntawd mus rau nkawd, ces nkawd thiaj li zoo siab hlo, nkawd thiaj li txawm mus nrhiav tau ib qhov chaw nyob rau puag tom ntug zos uas yeej tiaj tsis tsawg lawm thiab yog hais tias khawb no ces tsuas yog kho me ntsis ntxiv lawm xwb. Thaum nkawd twb khawb tau lub quaj tsev lawm ces tus thawj tswv zos thiaj li txawm kom cov neeg hauv zej hauv zos los mus sib pab, mus txiav xyoob txiav ntoo cuam nqeeb coj los mus ua tau ib lub tsev rau nkawd nyob hauv lub zos no. Lub sij hawm ntawd nce Ntshiab Si thiaj li tau los nrog Nuj Ntsais nyob, nkawd thiaj li tau sib yuav ua niam txiv, tiam sis yeej tseem tsis tau muaj ib pluag mov uas yuav qhia tau rau tib neeg paub hais tias nkawd yog niam txiv li. Nyob los muaj ib hnub ntawd Nuj Ntsais thiaj li txawm tuaj ntsib tus tswv zos hauv lub zos no. Nuj Ntsais thiaj li txawm hais rau tus tswv zos hais tias, Tswv zos, kuv thiab kuv tus poj niam wb sib yuav tiam sis wb tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm. Tsis muaj leej twg uas yuav ua tau ib rooj tshoob los yog ib rooj plig rau wb. Yog koj tsis xav li cas no, thov koj tuaj khi ib txoj hlua rau wb qhia rau tib neeg paub hais tias txij li hnub no mus rau yav tom ntej wb yog txij yog nkawm lawm. Lub sij hawm thaum uas Nuj Ntsais mus hais tag li ntawd rau tus tswv zos hauv lub zos no, ces tus tswv zos ntawd thiaj li txawm teb rau Nuj Ntsais hais tias, Me tub, hais txog qhov ntawd ko xwb tsis muaj teeb meem. Yog li no cia tag kis sawv ntxov peb mam li npaj kom tau ib rooj plig rau koj, peb mam li muab me ntxhais neb los mus khi tes ua txij ua nkawm. Nyob rau tag kis hnub tshiab ntawd ces lawv sawv daws thiaj li txawm ua ib pluag mov noj ua kev zoo siab. Lawv sawv daws thiaj li txawm tuaj khi ib leeg ib txoj hlua rau Nuj Ntsais thiab Ntshiab Si nkawd, muab nkawd sib txis los mus ua txij ua nkawm. Nkawd ob leeg thiaj li zoo siab hlo los mus sib yuav sib hlub txij ntua li hnub ntawd los mus. Nkawd twb los mus nyob rau hauv lub zos no tau ib lub xyoo txwm nkaus lawm, tiam sis lub sij hawm ntawd nkawd yeej tseem tsis tau muaj ib tug me nyuam kiag li thiab. Yog li thiaj li txawm muaj cov neeg tuaj dhau kev thiab tuaj mus ua lag ua luam. Lawv thiaj li mam tuaj mus pom Ntshiab Si ua li cas Ntshiab Si ho nyob rau hauv lub zos no thiab, ua rau lawv mas yeej ntseeg tsis tau kiag li hais tias yog ua li cas es Ntshiab Si twb tuag lawm es Ntshiab Si ho nyob rau hauv lub zos no tau thiab, es ho yuav muaj ib tug thooj nkaus li Ntshiab Si ua li tus ntawm no yog Ntshiab Si tiag los yog tus cuav xwb. Thaum lawv rov qab los mus txog tsev ces lawv thiaj li mam mus tham qhia rau Ntshiab Si niam thiab txiv nkawd hais tias, nyob rau puag tom ub lub zos uas lawv mus ua lag ua luam ntawd, mas lawv tau pom ib tug neeg mas zoo nkaus li Ntshiab Si yeej tsis txawv kiag li ntag. Lub ntsej lub muag lub ncauj lo lus los zoo thooj nkaus li nws, ua li lawv yeej ntseeg tsis tau hais tias tus ntawd es puas yog Ntshiab Si tiag. Thaum lawv los mus qhia tag li ntawd rau Ntshiab Si niam thiab Ntshiab Si txiv nkawd, thaum no thiaj li txawm ua rau nkawd ob tug laus xav paub thiab xav pom seb ua li tus ntawd puas yog nkawd tus me ntxhais tiag. Vim hais tias Ntshiab Si niam thiab txiv nkawd ces txawm yog toj xeem thiab niam toj xeem, uas yog tus muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj nyob rau hauv lawv lub zej lub zos ntag. Lub sij hawm thaum uas Ntshiab Si txiv uas yog txiv toj xeem nws hnov li ntawd, ua rau txiv toj xeem ces kub siab lug xwb, xav mus pom seb ua li tus ntawd puas yog nws tus me ntxhais tiag. Ua li cas nws tus me ntxhais nws hlub ua luaj li es tseem raug dab tsov tswv xya los mus coj lawm thiab, Kuj yog hais tias ua rau Ntshiab Sib Txiv uas yog tus txiv toj xeem ntawm no chim siab thiab npau taws heev li, tiam sis mas yeej ua tsis tau txoj twg. Thaum no ces txiv toj xeem thiaj li txawm txib kiag nws peb tug tub nrog rau niam toj xeem, lawv muaj tsib leeg, ces lawv thiaj li txawm ua ke nrawm tuaj mus rau puag tom lub zos uas cov kwv tij Hmoob ntawd los mus qhia. Thaum lawv tuaj mus txog ces mam li mus pom ua ciav txawm yog Ntshiab Sib tiag los sav. Lub ntsej lub muag, lub suab ncauj lo lus thiab tus neeg los yeej luag nkaus li uas Ntshiab Sib, yeej tsis txawv kiag li. Thaum pom dheev li ntawd xwb ces Ntshiab Sib niam thiab Ntshiab Sib txiv mas poob ntshiab tag li ntag. Me ntxhais, puas yog koj na? Ua li cas koj twb tuag lawm koj ho nyob tau nrog ntawm no thiab? Koj puas yog wb tug me ntxhais Ntshiab Sib tiag? Thaum Ntshiab Sib pom dheev nws niam thiab nws txiv nkawd tuaj hais li ntawd rau nws, Ntshiab Sib txawm cia li quaj rhe tam sim los mus qawm liag nws niam thiab nws txiv. Ntshiab Sib thiaj li txawm teb rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, yeej yog kuv kawg, kuv yeej tseem tsis tau tuag. Thaum no Ntshiab Sib thiaj li mam tham qhia tej teeb meem uas tshwm sim ntawd ua ntu zus thaum pib los mus txog rau thaum xaus. Tham qhia tag mus rau Ntshiab Sib niam thiab txiv nrog rau Ntshiab Sib peb tug nus mloog tib si. Tom qab ntawd kuj yog hais tias ua rau txiv toj xeem zoo siab tshaj plaws li, qhov uas Nuj Ntsais pab tau nws tus me ntxhais lawm. Txiv toj xeem thiaj li txawm hais rau Nuj Ntsais hais tias, Me tub, kuv zoo siab tshaj plaws qhov hnub no koj pab tau wb tus me ntxhais rov qab los lawm. Yog li no wb txaus siab yuav muab wb tus me ntxhais rau koj yuav ua poj niam. Yog koj tsis xav li cas no, kuv yuav coj koj nrog rau kuv tus me ntxhais rov qab mus rau puag tom kuv zej kuv zos, mam li mus ua vaj ua tsev kom zoo tshaj plaws rau neb tau nyob thiab mus nrog kuv nyob rau tod. Tiam sis thaum no Nuj Ntsais thiaj li txawm hais thiab teb rov qab mus rau Ntshiab Sib txiv uas yog tus txiv toj xeem ntawd hais tias, Zoo siab kawg os txiv, qhov uas koj tseem xav pom txog ntawm kuv thiab koj tus ntxhais wb. Tiam sis wb twb los nyob rau hauv lub zos no lawm, yog li no wb twb swm lub zos ntawm no lawm es ntshe wb yuav tsis nrog nej rov, thiab yuav tsis nrog nej mus nyob rau puag tod, es thov neb ua niam thiab ua txiv ho zam lub txim pub rau wb thiab. Thaum ntawd ua rau txiv toj xeem thiab niam toj xeem nkawd los kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Ces txiv toj xeem thiaj li txawm hais rau Nuj Ntsais hais tias, Me vauv, yog li ntawd no, cia koj thiab kuv tus me ntxhais neb nrog kuv rov qab mus rau tom zos. Peb yuav mus ua ib lub tshoob ib lub kos kom zoo tshaj plaws rau neb tso es neb mam li rov qab los. Thaum no Nuj Ntsais thiaj li txawm teb rau txiv toj xeem hais tias, Txiv, koj hais yeej yog lawm. Tiam sis kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, niam txiv los tsis muaj, kwv tij los tsis muaj, es twb tsis muaj leej twg uas yuav los mus pab ntas, yuav los mus ua tau ib lub tshoob lub kos rau kuv, es yog li ntawd kuv yuav ua li cas? Thaum no txiv toj xeem thiaj li txawm teb ntua rov qab hais tias, Me vauv, hais txog qhov ntawm ko xwb koj tsis txhob txhawj. Txhua yam txhua tsav kuv ua txiv leg tag nrho, yeej tsis pub kom koj nyuaj siab li ntag. Thaum uas txiv toj xeem uas yog Ntshiab Sib txiv hais npaum li no lawm, Nuj Ntsais thiaj li ua tsis tau li cas. Ces Nuj Ntsais thiab Ntshiab Sib nkawd thiaj li tau nrog nws txiv thiab nws niam nkawd rov qab mus rau puag tom lawv lub zej lub zos. Thaum no txiv toj xeem thiab niam toj xeem nkawd thiaj li txawm ua tau ib rooj tshoob rooj kos uas zoo tshaj plaws, noj lawm peb hnub peb hmos tsis tag, pub rau Nuj Ntsais thiab Ntshiab Sib nkawd. Tom qab lub sij hawm dhau ces Ntshiab Sib thiab Nuj Ntsais nkawd thiaj li txawm rov qab los mus nyob rau puag tom nkawd lub zos. Nkawd ob leeg kuj los ua lub neej sib sib hlub los mus tau ib lub xyoo tom qab no ntxiv, ces muab suav kiag rau lub caij nyoog uas nkawd tau sib yuav ntawd los mus, ces twb txwm nkaus ob lub xyoos lawm. Txawm nyob los txog rau lub xyoo thib ob ntawd ces txawm ua rau Ntshiab Sib nws muaj ib plab me nyuam lawm thiab. Thaum no mas ua rau Ntshiab Sib thiab Nuj Ntsais nkawd zoo siab tshaj plaws li, hais tias yuav tau ib tug me nyuam los mus nrog nkawd nyob, ces thaum no twb ua rau nkawd lub tsev so thiab lawv coob zog tuaj lawm no. Ua li cas txawm tos tos nyob los txog ntua rau cuaj lub hlis ntawd, thaum uas Ntshiab Sib los yug tau nws tus me nyuam txawm yog ib tug me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub kawg nkaus li thiab. Tab sis thaum yug tawm plaws los li ntawd xwb es Nuj Ntsais mus pom dheev ua li cas nkawd tus me ntxhais ntawm no ces lub ntsej muag zoo thoob nkaus li xyo mim lub tsis txawv kiag. Ces twb ua rau Nuj Ntsais nws poob siab lawm, xav zoj rau hauv nruab siab hais tias yog ua li cas es wb tus me ntxhais ntawm no lub ntsej muag ho zoo thoob nkaus li xyo mim lub. Thaum no ces twb ua rau Nuj Ntsais nws ntshai heev li lawm, nws twb tsis tshua xav puag tus me ntxhais ntawd pes tsawg. Nws xav hais tias puas yog hais tias yuav ua npog, los yog hais tias tseem tshuav txoj kev khaum qhov twg thiab ua li cas nyob nyob es Nuj Ntsais tus poj niam ho yug tau ib tug me nyuam zoo thoob nkaus li uas Nuj Ntsais tus qub hluas nkauj. Thaum Nuj Ntsais xav li ntawd xwb mas nws rhiab ib ce tshaj plaws li. Nws pheej xav rau hauv siab hais tias, Ob, yog zoo li no lawm es kuv yuav ua li cas? Zoo yam li uas Nuj Ntsais pheej tsis tshua xav tu tus me nyuam ntawd pes tsawg. Yog li no tus me nyuam ntawm no ces tsuas yog hais tias Ntshiab Sib tu thiab puag ntau xwb. Ho nyob li ntawm Nuj Ntsais ces Nuj Ntsais yeej tsis tshua lam xav puag pes tsawg, vim Nuj Ntsais yeej xav lawm hais tias tus me nyuam ntawm no mas yuav tsum yog me nyuam npam me nyuam khaum xwb. Ces txawm ua rau Nuj Ntsais nyuaj nyuaj siab, nws txawm tsis qab los noj mov los mus tau peb hnub peb hmo. Nyob los muaj ib hnub ntawd ces Nuj Ntsais thiaj li txawm tau taug kev tuaj mus ntsib ib tug yawg nyob rau puag nram qab zos. Thaum tuaj mus txog ces tus yawg ntawd tab tom pw haus yeeb nyob rau tim txaj. Tus yawg ntawm no kuj yog ib tug yawg uas txawj neeb txawj yaig thiab txawj txawj saib kawg nkaus li, kuj yog ib tug saub uas leej leej nyob rau hauv lub zos no thiab. Thaum Nuj Ntsais tuaj mus txog ces Nuj Ntsais thiaj li txawm tau thov kom tus yawg ntawm no pab saib seb ua li yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua li cas tus me nyuam ntawm no es nws lub ntsej lub muag ho zoo thooj nkaus li uas nws tus qub hluas nkauj tsis txawv kiag. Thaum tus yawg ntawd saib tag ces tus yawg ntawd thiaj li txawm co co taub hau, nws thiaj li txawm tau hais rau Nuj Ntsais hais tias, Ob, me tub, raws li kuv saib ntawm no mas nws yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li na, vim hais tias luag yeej tsis zoo siab rau koj kiag li, es luag thiaj li txhob txwm los ua li no rau koj seb koj puas ntshai thiab seb koj yuav ua li cas rau luag xwb. Qhov zoo tshaj plaws neb yeej meem tu tus me nyuam no kom zoo thiab tsis txhob ntaus nrov kiag li nawb. Tsuas yog hais tias xav twj ywm rau hauv yus lub siab xwb, tsis txhob hais ib lo lus phem li cas rau tus me nyuam ntawm no tau hnov, tsam ib ntsis thaum ntawd ces ho yuav nyuaj rau neb thiab. Thaum tus yawg ntawd hais tag li ntawd rau Nuj Ntsais, Nuj Ntsais kuj yog hais tias hnyav siab kawg nkaus li thiab. Ces Nuj Ntsais thiaj li txawm rov qab los mus nrog nws tus poj niam Ntshiab Si los mus tu tus me ntxhais ntawm no. Nkawd txawm tu tu tus me ntxhais ntawm no los muaj tau tsib rau lub xyoo tom qab no, tus me ntxhais ntawm no twb loj loj lawm los ua li cas tus me ntxhais ntawm no yeej tsis paub mus kev li. Tsuas yog hais tias zaum tau nrog pem dig li ntawd xwb, tiam sis mas zoo li nws tej txha twb tsis muaj zog. Ua rau Nuj Ntsais thiab Ntshiab Si nkawd ces tsuas yog hais tias tau nqa nkawd tus me ntxhais no li quav li zis coj mus pov tseg, thiab tu yam uas zoo tshaj plaws los nkawd yeej tsis ntaus nrov. Txawm nyob los muaj ib hnub ntawd ces nkawd tus me ntxhais ntawd no txawm tso zis rau hauv ris lawm. Nkawd txawm muab nkawd tus me ntxhais pw rau hauv txaj, ho nyob li ntawd uas Nuj Ntsais thiab Ntshiab Si nkawd ces txawm tawm los mus rau sab nraum no. Ntshiab Si nws kuj txawm tawm tuaj mus nqa taws nyob rau sab nraum zoov lawm. Ua li cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txawm hnov hais meej meej hauv txaj tuaj hais tias, Nuj Ntsais, koj tseem ua dab tsi na? Kav tsij los hloov kuv li zis tam sim no los mas. Thaum Nuj Ntsais hnov dheev thiab hais meej meej hauv txaj tuaj, ces txawm yog kiag Xyo Mim lub suab lawm ntag. Ua rau Nuj Ntsais poob siab nthav mloog zoj, Ua, ua li cas lam muaj leej twg hu kuv lub npe meej tag npaum li no ne? Tsis tas li xwb los ua cas lub suab puas tag ntawd yuav zoo thooj nkaus li Xyo Mim lub ua luaj li thiab? Thaum no ces twb ua rau Nuj Ntsais nws ceeb thiab nws txhawj tsis tsawv lawm, nws twb muaj tso ntshai lawm thiab. Thaum no Nuj Ntsais txawm nyob twj ywm thiab txawm tsis teb. Tos tos tib pliag li ntawd txawm hu kiag ib suab tuaj ntxiv hais tias, Koj tsis hnov kuv hais koj los ua li cas koj tsis los kiag li? Thaum Nuj Ntsais hnov meej meej hauv txaj tuaj lawm ces Nuj Ntsais thiaj li txawm xav hais tias, Ab, ua li cas wb tus me nyuam ntawd xwb es nws ho yuav hais meej tag npaum li no thiab ne? Thaum no Nuj Ntsais thiaj li txawm sawv tsees ntawd thiaj li yuav mus xauj seb ua li muaj dab tsi nyob rau hauv no. Nuj Ntsais thiaj li txawm mus txog ntua rau ntawm lub qhov rooj txaj xwb, ntsia kiag tuaj mus rau hauv txawm pom dheev nkawd tus me ntxhais tig tib tug qhov muag hlawv hlo thiab ua heev hlo tuaj rau Nuj Ntsais ntag. Ua li cas kuv twb hu koj ob peb los lawm los koj yuav tsis hnov kiag li thiab? Thaum Nuj Ntsais pom dheev li ntawd mas nws tseem ua zais muag, zoo thooj nkaus li uas yog Xyo Mim tseem tab tom hais rawv nws thooj li plab nyuv ntawd thiab. Nuj Ntsais thiaj li txawm ceeb ib plhaw qw kiag ib suab tawm plaws sab hauv txaj los mus rau sab nraum no. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces Ntshiab Si kuj los txog ntua rau ntawd lawm thiab. Thaum no Ntshiab Si thiaj li txawm hais rau Nuj Ntsais hais tias, Koj txiv, yog muaj teeb meem dab tsi ua cas koj ho yuav qw nrov ua luaj li? Thaum no ua rau Nuj Ntsais ces ntshai li ntshai xwb, Nuj Ntsais ces poob plig tag li. Nuj Ntsais thiaj li txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, koj sim mus saib hauv txaj seb yog dab tsi. Thaum no Nuj Ntsais tus poj niam thiaj li txawm nkag plaws mus ntsia ua ciav txawm yog nkawd tus me ntxhais xwb, twb tsis paub tab dab tsi li, nws twb da quav da zis tag li lawm. Thaum no Ntshiab Si thiaj li txawm hais rau Nuj Ntsais hais tias, Koj txiv, es twb yog wb tus me ntxhais xwb ne, ua li cas nws twb da quav da zis tag lawm los koj tsis muab nws hloov li thiab? Nuj Ntsais ces yeej tsis xav hais dab tsi ntau li, Nuj Ntsais txawm cia li los mus zaum ntua rau puag tom ntug cub. Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li txawm mus muab nkawd tus me ntxhais no hloov quav hloov zis tag. Ntshiab Si mam li rov qab los mus zaum rau puag tom ntug cub no. Ntshiab Si thiaj li txawm nug rau Nuj Ntsais hais tias, Koj txiv, puas tas yog muaj teeb meem dab tsi tiag, koj sim qhia kom meej kom tseeb rau kuv paub sob. Nuj Ntsais txawm co co taub hau thiab teb mus rau Ntshiab Si hais tias, Ab, koj niam, tsis muaj dab tsi thiab. Twb yog hais tias puas tas zoo li kuv pom ib niag nas es ua rau kuv ceeb kuv thiaj li tau qw lawm xwb. Tab sis nyob rau hauv Nuj Ntsais lub siab ces nws yeej xav ruj rwg hais tias yuav tu nkawd tus me ntxhais ntawm no mus txog rau thaum twg es mam li dim qhov teeb meem ntawm no. Ua li cas yuav tsis zoo li tej dab tej ntxoog uas yus pom tias yuav rho hlo ntaj muab txiav kiag caj dab tua kiag kom tuag, es ho yog yus me nyuam yog yus roj yus ntshav lawm thiab, yus yuav nqis tes tua los ho yuav txhaum. Ua zaj twg los tsis tau li lawm, Nuj Ntsais ces ib hnub Tsuas nkees thiab sab zuj zus mus lawm xwb, ua rau Nuj Ntsais lub ntsej lub muag ces tib lub daj tseem plis ncog twb tsis liab thiab tsis tshiab li qhov qub li lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los mus cheem cia li no ua ntej tso, es peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv rau ntu tshiab tom ntej no. Kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum nej sawv daws mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.